Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацло иалагеит, уи деилнахуам аӡәгьы, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа. Ҳтәылаҿгьы ари ачымазара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ зегьы аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра рымоуп. Ашьақар чымазара зыхьуа ауааԥсыра ашәҟәы иҭагалоуп, ирҭаху ахәшәқәа рыла хәыда-ԥсада аҳәынҭқарра еиқәнаршәоит. Згәы бзиоу ауаҩы аамҭа-аамҭала амедицинатә гәаҭарақәа дырхыслароуп. Иара идыруазароуп уи ицәа иалоу ашьақар ахьынӡаҟоу. Ашьақар чымазара шьҭикаар алшоит ҳәа ашәарҭа рыҟазар ианаамҭоу ахәышәтәра нап адыркуеит. Ноиабр 14 адиабет ачымазара иаҿагылан ақәԥара жәларбжьаратәи имшны иԥхьаӡоуп. Ари амш азоуп даниз адиабет ахәышәтәразы аинсулин ҳәа изышьҭоу ахәшә зыӡбаз Фредерик Бантинг. Астатистика ҳазааҭгылозар, Аԥсны аҩныҵҟа ашьақар чымазара зыхьуа ҳәа 2015 шықәса рзы ашәҟәы иҭагалан 1700-ҩык ачымазцәа, урҭ рахьтә 100-ҩык 18 шықәса зхымҵыц ахәыҷқәа. Ачымазара ауаҩы ицәа ишалоу ианаамҭоу ианеилкааха, ахәышәтәрагьы мариахоит, рҳәоит аҳақьымцәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр амедицинатә маҵзураҿы имҩаԥыргеит ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра ргәаҭара. Шьыжьнаҵы арахь иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан, урҭ зегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла агәаҭарақәа ирхыжьын. Заанаҵы уазнеир ишахәҭоу, убри еиҳа уара наҟ-наҟ ахәшәтәраҿгьы еиҳа иузымариахоит. Аха изымдыруа рацәаҩуп изыхьуа, насгьы аилкаара азыҳәангьы аҽгәаҭара имааиуа ирацәоуп. Убри аҟынтә ҳрыҳәоит иахьа абри акциа иахьа имҩаԥаҳго аҟны иааирц азы, игәарҭарц. Згәабзиара гәазҭарц азы арахь иадҵалаз ауааԥсыра ирҳәон, ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара ахәҭаны ишазырыԥхьаӡо, аҳақьымцәа ракәзар рус бзианы ишазнеиуа, аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра шрымоу. Схаҭа ара Оҭҳарантәи сааит, Гәдоуҭа араион. Уа Гәдоуҭагьы учет сықәгылоуп, аха нас иахьа иоуп ануҳәа, сааит нас сналицқәа гәасҭарц азыҳәан ҳәа. Ишырҳәо еиԥш, иахьа амш адиабетикцәа ирымшуп. Даара ирацәаҩхеит ҳАԥсны адиабетикцәа, изыхҟьо сыздыруам, аха. Мышкы иалагӡан аҳақьымцәа ирыдыркылеит 30-ҩык инареиҳаны ачымазцәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ари акциа уаҵәгьы ацырҵараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.